So, prif gynhwysyn y Caldereta fydd y lobsters anfarth ma. Big boys. Yn gyntaf, da ni'n tynnu pen i ffwrdd, ni'n splitio fo. Wedyn, yn y pen, mae'r head meat, de. Hwna di'r bit gorau, de. Felly mewn crab o ddim, de. So, cadw'r head meat, a wedyn rostio y pen i wneud y stoc, i wneud y base y sauce. Mae hwnna'n turbocharger'r stoc, ydy. Rwan, ni just torri y cwmffon off, so... Felly wnaeth i ddweud, mae hyn wedi cael ei lladd yn humane. Dim poen, so fel yma... Oli cyd na ar y cwmffon. Dwi'n siŵr sydd wedi gweithio fo lobsters hyn o fawr o blaid. Mae'n masif. Ie, so wedyn, ti'n siarad acw nhw allan fel hyn. Gallai'r head meat fan hyn, ag dim bach o'r cig. Mae'r enw Cawl-dereta yn dod o'r dair Catalan am grochan. So da ni'n rhostio'r cregyn ma mewn crochan llai traddodiadol. Bydd yn rhoi blas difyn i'r stiw. Wedyn mae'r cynffona ma sy'n llawn cyd lyflu yn mynd ar y barbecue fyd, fel bod nhw just yn cwcio trwad. Ti'n gallu gweld fan hyn? So, mae'n dal yn juicy fan'na, di. Dwi'n di coginio yn llawn eto, so beth da ni'n neud i tynnu fe allan, ni'n gorffan o yn y stew yn y Cawl-dereta. Wedyn, ti'n neud siŵr diolch yn stychu allan a mae dal yn tastio'n... Juicy, juicy. Mae yna lwyth o gyd ar y lobsters anfarth ma. Ac i helpu ni fita'r Cawl-dereta, da ni wedi gwahodd yr actor Elen Rhys. Helo! Hola, Elen! Com estas? Mi bien. A mae di troi fyny efo'i thad a chydig o'i ffrindiau Cymraeg o Mallorca fyd. Iawn am eidlo, iawn met? Yes! Mae'n rili cool cael siarad Cymraeg o Mallorca, dde? Fantastic. So Dad yw'r #1 fan ti. No we. Wel, neis fel chi yma, da? Bwm, mae gweld ti yn rhywbeth arall. A fi a Tomos, mae'n cwcio treat i chi. Bwyd y barod, wari hanner awr, sydd chi sit down bach, glas o win, biar oer, chill bach. Yeah! O, diolch #1 fan. Mae'r Cawl-dereta yn barod, a fedrai'm disgwyl bita fo. Mae'r amser di cyrraedd. O, boes bach. Swper special gyn chef Sir Michelin. Ia, please. Ych chi da. Oh my god. Oh, serious. Oh, mor serious. Thomas. Mae mor complex, mae mor difyn. Grillio'r shells yna, gael smoky hits. O, mae hwn yn rhywbeth arall. Fi'n blasu mwg, fi'n blasu pysgod, fi'n blasu cragen, fi'n blasu paprika. Ie, mae'n rhywbeth good, ie. Mae'r cimwch yn gallu cymryd y flavours cryf hyn, mae'n... Ie, yn union, be maen nhw'n bita di lot o shrimp bach, de, beth achos maen nhw'n ar gwylod y môr, so mae'r cig wedyn yn tastio ddim bach fatha shrimpy ac amazing, di. Elen, ti'n y bolar, dwi'n fath, siwm Yeah, please. Beth ti'n feddwl yna, Elen? Oh my god, mae'n ffantastig, nag yw e. Mae just fel intensity o'r flavours yn anhygoel. Real fancy cawl. Fancy cawl. Cawl-dereta. Cawl-dereta. Cawl-dereta, A na chdi ffordd lyflu i orffan trip fi'n Mallorca. Dwi wedi caru bob eiliad o bita, cwcio a gyfad Mallorca. Cyfarfod ffrindiau newydd, cyfarfod chefs next level. Mor cool cael connectio yn ôl efo Tomos, cwcio efo, gwario amser efo. Ac ar diwedd y dydd, hyn mae gyd amdan bwyd yn dod o pobl at ei gilydd, efo tân y mwg, gwin da, a Mallorca. Jyst yn anhygoel. Reit, a dyn ni amser yn ddim adael lwf cyn mynd adra.